Rengginang udah mateng, biji ketapang juga, dodol udah bajejer, THR belum cair, ketupat udah mau dipasang, rendang di atas rantang, sirup udah dipajang, THR kagak datang. Gak jadi lebaran. THR kagak kebagian. Ponakan pade meringis, lihat amplop berbaris, lu lihat dompet tiris, lebaran gue nangis. Lu dengerin blok-blok ngapain ya? Masih THR apa kali ya? Dia kan setiap tahun masih mulu dia kan. Malam-malam dikit lah ngambilnya. Kalau jam segini mah ada Semayur, si Jipung, si Randy, si Culai. Ah, malas amat ambil jam segini. Gengsi gua, ada diem. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bay, sini duduk bay. Ngapain, John? Nilai lagi ngitung duit buat keluarga besar gua besok mau bagi-bagi. Hebat lu, Mas John. Kalau lu mah udah biasa kali ya bagi-bagi buat anak-anak pada bocah pada ya. Biasa lu ya. Iyalah ya, ponakan gua banyak lah ya. Gua mah emang setiap tahun lah ya bagi-bagi ponakan. Berarti lu nggak ke rumah Bang Roy dong, John? Ngapain lu ke rumah si Roy? Kan Bang Roy mau bagi-bagi THR sama anak-anak tuh pada ditelepon-teleponin. Dia mah nggak ngambil gua kan nggak enak kali, ya kan? Ya, tahu sendiri dah dia mah. Ya kan selevel sama gua. Lah Bang Roy mah di bawah gua lah ya. Kalau perlu gua dia yang gua bagi THR-nya. Ya, iya ya. Ini dapat cerita ya si John. Kenapa lu mikir? Nah, tuh John, gua mau pusing denger omongan lu tinggi banget, udah kayak tiang listrik. Baru tiang listrik lah, ya. Cuma kayak gunung tingginya. Pakai ngelawan gua lu. Buset. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Iya, Jor, duduk. Jor. Lagi pada ngumpul ini. Jan, rumah Bang Roy yuk. Ngapain ngurusin Roy gua? Lah, emang kenapa lagi telepon? Kagak. Emang ada apa? Kan dia mau bagi THR. Dia mah kagak bakal nelfon gua, Om. Dia tahu gua. Gua mau selevel sama dia. Udah Om, udah jalan sono gua paranin sama si Mayor, sama Bang Roy. Lumayan kan dia mah THR-nya. Nah, kalau Bang Roy mah nggak bakalan neng gua, dia mah kan selevel sama gua sama si Jono pada. Ayo lah, jalan dong. Ya udah, terus sono, Om. Udah, sono, sono, sono. Tinggal ya. Iya. Udah, Jun, gua mau ke musola dulu, Jun. Ya udah, gua juga mau pulang lah. Kira-kira Bang Roy ada nggak di rumah ya? Ada lah, tadi kan dia nelpon katanya habis bisa. Itu si Jona sama Culai belagu amat sih ya? Ngomong telepon juga. Iya emang belagu dia mah. Udah ngapain pikirin dia, udah ya jalan dulu. Ayo. Ayo Tom. Waalaikumsalam. Lu ya, Om. Ini, lu yang tadi gua telepon. Iya Bang. Jono sama Culai mana? Ada mau di pos. Saya ajakin kemarin nggak mau. Lah emang dia telepon? Ya gua telepon juga tadi dia. Ya udah nih, gua ada dikit-dikit buat lu dulu berdua. Ya, makasih Bang Roy. Ya, Bang Roy, makasih ya. Ya, saya pamit ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lumayan. Ya, iya, ada isinya. Lumayan isinya. Jono masih Culai mau belagu ya, telepon kagak mau ya. Nah, ya bisa kan lumayan udah dapet segini ya. Tolong. Oh ya, ada kan rumah ya, tapi sepi aja ya. Si Jiung, si Mayor masih di situ apa ya? Gua kalau ada di situ gua kagak enak nih. Gua nunggu di sini aja dah. Aduh, kalau gua kagak ambil sayang juga ini. Bang Roy mah kan kalau ngasih THR-nya gede. Lumayan ini buat lebaran ini, buat beli pakaian bocah. Tapi gua takut kepogok Bocah nih kagak enak si Juno si Mario masih di situ gak ya? Si Culai lagi gue ke Bang Roy. Jangan-jangan nih bocah mau kesini juga nih buat tegur nelet ini. Ngapain lu dari sini, Le? Buset deh, gua kaget. Lah lu ngapain, John? Habis dari marah aja gua malai. Lu ngapain di sini? Kata lu mau ke musola. Gua tadi mau ke musola. Musola sepi. Ya gua kemari aja gua nongkrong. Gua duduk di sini emang nggak boleh apa? Ah, lu mau ke rumah Bang Roy kali lu? Kagak, John. Ngapain sih apa gua ke rumah Bang Roy? Lah malu lah gua. Oh, gua kira lu mau ke rumah Bang Roy. Kalau gua mah ada keperluan nih ke rumah Bang Roy. Keperluan bisnis. Dah, aku tinggal dulu ya. Iya deh, John. Si Jono bisnis apaan ya sama Bang Roy ya? Gua jadi curiga nih. Ah, gua intip ah. Assalamualaikum, Bos. Waalaikumsalam. John, sini masuk, John. Bos, sehat? Sehat, John. Ada kabar apa, John? Bos mah kabar baik, Bos. Tadi kapan telepon? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nay, masuk, Nay. Ya, ada skandal nih di sini gua. Sehat, Nay? Alhamdulillah sehat, Nay. Lu ngapain kemari? Ada keluar apa lu? Dia buat telepon juga, John, sama kayak lu. Lah, Bang Ron mah telepon saya, bukan ada bisnis. Bisnis apa sih, John? Gua mau nelpon lu berdua, gua mau bagi rezeki nih. Udah, nggak usah buat saya. Sama ada rezeki mah, kasih culai nih. Udah bos, saya mau pulang dulu ya. Ya udah, John, kalau gitu mah. Bay, gua pulang, Bay. Ayo, John. Emang Bang Roy nelpon si Jono juga? Iya, gua telepon juga si Jono, sama kayak lu. Tapi dia mah belagu kagak mau dikasih sama Bang Roy. Lagi banyak kali dia mah duitnya. Udah nih, buat lu aja. Kasih. Makasih ya Bang Roy ya. Alhamdulillah buat bocah kita beli pakaian jadi kebeli deh nih. Iya, Nay, sama-sama. Mau saya pamit dulu Bang Roy ya. Nanti bocah belum bayar zakat fitrah nih, mau ke musola dulu ya. Ya Bang Roy ya, saya pamit dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Buset, mantep lu. Udah main amplop. Nah, dari siapa lu? Dari Bang Roy. Oh, lumayan dalamnya. Wow. Udah dari Bang Roy nih. Iya. Wow. Keren, John. Lumayan, John. Cepet isinya. Nah, itu mah lebih dari lumayan, Bung. Lumayan ya, lumayan lah segini ya, mah. Lumayan, Yor. Yaudah dah, gua pulang dulu, John. Ya lah. Mana lu? Lah, gua tinggal begini, Kak. Sama gua pulang dulu, John. Ya, sini dulu, Om. Buset deh. Nah, ini mah gua harus dapet. Enak banget ya pada dapet gua kagak ya. Kampret semua. Masih ada Sono Beno, gua udah pulang dah. Ah, gua intip susulan dulu ah. Udah pulang belum aja? Sepi bener ah. Coba aja dah. Buset, udah tutup pintunya ya. Assalamualaikum, Bos, Bos Roy. Bos, Bos, saya ini Jono. Bos, Bos. Siapa ya? Lu John. Ada apa, John? Bos, gimana nih saya nih? Gimana apanya, John? Buset deh, THR bos. Bocah-bocah mana dapat saya kagak, Bos. Ah, lu tadi gua kasih lu nggak mau. Tadi mah bos ada si Culai, saya males kalau ada dia. Mulutnya lemes. Udah habis, John. Udah kasih si Culai. Elah, habis bos. Elah, gua nggak dapet duit dah. Ah, si Jono kagak punya duit sombong. Ada-ada aja dah. Ah, duduk dulu sini ah. Dasar udah dapet THR dari Bang Roy. Ah, dapet duit gua dah. Culai. Hoi, belum pulang lo? Belum, John. Gue lagi nyantai aja dulu nih dah. Nih beginilah. Gua kan besok ada orderan sama Bos Roy. Lu megang duit nggak? 100.000. Gua perlu nih. Masalahnya gua mau beli bensin mobil gua. Oh, takut gak bisa bensin. Ah, ada nggak lu? Ada, 100.000 mah, ntar dulu ya. Lu ganti ntar ya. Ya, gua pakai dulu ya. Oke. Nah, gua mau ke rumah temen gua masalah pakai mobil. Oh iya, Jan. Ya, gua pulang duluan ya. Iya, Jan. Sip. Ya, ganti lu. Gua gak kalah cerdik sama lu, Lai. Ada gua yang dapat juga, Lai. Lu gak bakalan gua ganti duit lu. Ah, dapet duit gua. Duit cepet-cepetnya dari Bang Roy makin dipakai juga sama si Jono. Gua cuma jadi amplop kosong doang ini. Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami keluarga besar Joker Kreator Channel mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1444 Hijriah. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Rengginang udah mateng, biji ketapang juga, dodol udah bajejer, THR belum cair. Ketupat udah mau dipasang, rendang di atas rantang, sirup udah dipajang, THR kagak datang. Gak.